Doze zinu, haivo ilo amba tsimsaidia ke raisi tsi ana agence nliba, nde ntrongo zilo amba kwamba za humvungo na humteza sheo. Shirani afungwa, raisi mzamani, ushahidi wa kosa kavutsaha uona, unu uhusudza wavenuha. Sambi adhulumulwa sababu ya mahaba, Wakomori wamba yakauwa fitina. Sambi adhulumulwa na wandru wapvindisa, kantsi nje ukweli wazirenge waziolesa. Zemana tuwa zila pauola. Mungu ana subira, na wavuza upara, kana subira, kusujusa. Sambi adhulumulwa sababu ya mahaba, Wakomori wamba yakauwa fitina. Sambi adhulumulwa na wandru wapvindisa, kantsi nje ukweli wazirenge waziolesa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Watukufu wa Komori, masiwa manne Maislamu, assalamu alaikum. Wakomori wontsi pia, wami nde Said Ali Ibou Ramze. Nidjilio na dzina la John Balozi, nilio candidat harimwa uchaguzi wa 2024 wa marais wa daula. Watukufu, hau kabla kaya tsandza ntrongo yangu inu kama simbushiliani mwaha mwema wa hena baraka wa zintsi za Shislamu. Nisimbushuriya Ahmed Abdallah Sambi mwaha mwema wa heri na baraka. Watukufu, tsono décret, i direct nkatsi yandrisa harumwa i page yangu ya Said Ali Ibou, page officielle yangu be, kaisi passé tselegeza pour voir si ça peut marcher. Watukufu, Tsono décret yakwanyesa amba zi, yaani yako prolongé. Huka manadamu wadjangihe harumwa zi liste za uchaguzi wa 2024, za ma président na ma gouverneur. Uchaguzi wa prolongé wa jusqu'à 24 juillet. Donc, kaba problème, wanadamu kawasidjangiha ha nguvu harumwa zi liste, en tout cas, Mtsamdu hunu, tsijua mwa miji ya mbali na mbali, ne zisiwa zasalia, tsimeza amba labda ndezi harusi, wanadamu wana harusi swafi, mashuhuli, harusi za nyengi swafi. Be wamda tsomia wanadamu wadjangihe wengi harumwa zi liste, atayarisidze sirikali ya pewu ya tawala pvanu. Mana wandru wadjangiha wengi, itrongo yo itso inquiéter quand même. Mana ntrini, yo kayisina tuma, kayisina maana, yo ndrongo ina maana. Watukufu, lazima narelewane pvanu. Neka wanadamu kasinya mambo zapatana na dini, wandru wese au moins kawa logique. Kapvasi ntsi moja duniani ya ribara la mrima, yaani Afrique, amba ifanya politique de chaise vide imarche. Na neka pvo wandru yamba kwamba washinda wadjiconcentré washiteko. Wa midzi ankili yao nde alifu, we wandzo wa sawasawa. Wandru wawo watsomaizi amba wakati ula wapvo uchaguzi Afrique, opposition ne sirikali kayisielewana, mara nyengi mazetwani wanu waendeswa, mazetwani madu waendeswa na Mfarantsa, odjo wambia mana namwambie opposition amba wasende. Namwambie opposition amba wasende mwa zivote zo pvapvo. Du genre neka kawendra, kawatso reconnaître zivote, kawatso crédibilité. Be zivote zefanyulwa, ule alio mwe pouvoir, asipara na aipara, wasimreconnaître. Zidjiri mwa ntsi nyengi Afrique tahatru pvanu. Zidjiri na hidjiri. Zidjiri 2002, wakati Azali akovotewa na Mradabi na Taramaesha na Said Ali Kemal. Zidjiri 2019, wakati zakovotewa na Fahami na wale pia. Farantsa, wevila mazetwani wadu. Ala mazetwani madu kama zilo mpavi. Washambe opposition mamsere, mwa zivote. Bimaana pvapvo neka kawendra, pvapvo raisi avotewa kasi crédible. Kasi légitime. Be ahivotewa, wamreconnaître. Pvo wakati ta wandru wala mwe pouvoir, wovila ha mazetwani madziro. Wadja sarabia, wafanya mori labda wale, mori labda wahule be kasi hule. Msikiri mwenda mwa zivote zo pvapvo, be mwenda pvapvo, lwa disa osa, mamle légitime Azali, pvo jau, jau. Na pvale justement kawasitsa mwenda. Watukufu, nisimwambia ntrongo pvanu. Be ntsaha mudjiconcentré fete, mulole fete. Mdjua. Komori pvanu, wasi maislamu. Wasi uswali. Be mwamwangalia fete wandru wengi, wandru waswali wo, wotsi wengi na wandru kaswali. Na neka trongo mtsaha mwijue, namngalie zi quartier rienshiwo. Harumwa zi quartier rienshiwo, wasuka wengi be hamwe mikiri, wasuka washiteku. Pvo wandru waswali malagoni hawo. Be je vous dis, Komori, wandru waswali wo wotsi wengi, arana wandru kaswali. Wandru kaswali wo wengi rana wandru waswali wo. Be ta wao waswali wo. Wandru wamwamini wa Mwezi Mungu washashi. Wandru wamini we pouvoir ya Mwezi Mungu washashi. Washashi swafi. Wandru waswali wo tu comme ça, parce que asimbi ya bahe, bahe romula wala weka swali yao, muhahe romula weka swali yao, mshiha mula weka swali. Waswali comme ça, tabia mbovu nyengi. Nisirenge courage yangu amene nimwambie ntrongo tsiyo. Vérité. Wamna kentsi pvanu, wamuswali. Wamshulo para journée ya kamili watsaswali. Ça m'arrive. Et ça arrive à tout le monde, hein. Be tsisamini, au ngoma nisamini. Nisamini amba kapvasi mtru ntsidjuwa namwamini Mwezi Mungu rahana wami. Wamudjuwa mahatru buda, wanu tabia mbovu nyengi, warapva mali za mayatima, warapva mali za wananyao, wotsisali namba mtru wasimwamini Mwezi Mungu rahana wami. Wantsa fanya trongo yo. Watukufu, nsimdémontriyani. Tsina ntrongo nyengi duniani pvanu mana twa tsisifanya tsipara mpesa. Tsipara wakati wohiba, tsahiba. Tsenshi pvanu mana tsibi mpesa, tsibi dhahabu tsahiba. Na twa tsudzu vinyu, tsipara ntrani ya mpesa. Na twa tsudzu bange tsipara ntrani ya mpesa. Na twa tsimenye mwana mtru, mwana mtru mshe wantru, trongo tsaparo ifanya. Ondjo mana, tsisuria ni wawe, ni bangu, ni mangu, ni tonton, ni tati. Trongo zo pia wami tsisifanya ha umri ya Mwezi Mungu. Wekia mtru amana ntrongo lo masijibaliza nazo. Sipo ya kama simbia bahe mahe tonton wahe au shefu wa muji au hatibu wa mjini. Be asimbia na Mwezi Mungu, wo mtru hamwamini Mwezi Mungu. Utsompara bavu asuka fanya journée kaswali, kaswali. Journée mbili kaswali. Labda kasina morali, labda na ba blessure, sima mpesha swali, labda anatosha hura mamunya mahali swa modza, labda na tension, je sais pas. Be wo mtru sho mtru amwamini Mwezi Mungu, wo mtru atibalizo na mbovu nyengi. Ili mambovu zo aizidunga zatsomba pesa. Najua sifanya trahison. Natsojua si dungu sirikali azalo mba pesa. Natsojua, yaani, mweona mtru amba djibaliza ndrongo nyengi hasibabu ya Mwezi Mungu, wo nde mtru amri ya Mwezi Mungu. Donc, rina wantru wengi amba wo swali wala kawamini Mwezi Mungu. Yaani, sima ya rofia neto vani, wo nsija pole pole. Watukufu, kama mwamini mankavu i pouvoir ya Mwezi Mungu. Vani nakentsi vani, nanyu mnangaliwa vavo. Vani à peu près, sanga lelera vani. Ra 21h52 hama yangu téléphone. Kavwasi mtru ajuo 21h54, ndrongo itso idjiro duniani. Ntsi ju vani, mjini vani, dagoni vani nilio, na dagoni vani mlio. Ni amweri na programme. Pvanu na programme amba labda wevusha vani video ini ko vanu wasanda wangale Medina Festival. Pvanu na programme amba ila vanu sanda gola na mtrumshe wahe. Pvanu kila mtru na programme. Be, tsimambe amba bara 21h53, kavwasi mtru ajuo itrongo itso idjiro 21h55. Parce que yo nde pouvoir ya Mwezi Mungu. Yo ami amini swafi. Vavo harimwa wantru waili washindanao. Una unu. Una na yahe plan. Una na yahe plan. Una asijua yahe plan, be kasijue plan ya unu. Una na asijua yahe plan, be kasijue plan ya unu. Be unu na unu vwa plan ba kasijua, yo nde ya deni. Yo nde plan ya Mwezi Mungu. Na yo hidjiri 2016. Watukufu, namvulishe fete. Mwepara mtru asimama na mamsasi nda vote, mtru asina djanga mazi vote, nambe argument ini. Nambe argument ya pouvoir ya Mwezi Mungu. Watukufu, Azali installé ntrongo ntraru hamwe ntsi yatru. Terreur, itriso, uhara, trisidzo. Désespoir, umavuto amaya, na yo rôle yayo, ndo kamba udépendre na waye. Be harimwa zimbili zo pvwashisha ya raru, ya raru ile ndziro. Défaitisme. Défaitisme, yo complexe ndziro rana complexe ya infériorité. Yo mtru eka na yo mtru kafanya ntrongo tsuku yontsi hamwa maesha, yando kama salimu amri tsishindwa. Be le comble. Enzo amba zo shangidzao, ndo kamba défaitisme yo, Azali weka paro kanayo. Labda neka pvwa wakati kanayo, de 92, wakati rébellion, abu ambio, anradza ambassade de France. Wakati wa kanayo, quand même. Be 2016, Azali kakana défaitisme. Mana ntsi, wanyu jo 2016, Azali aja Ndzuani, mtakomvinga na mamoto, rongola ba mzungu. Mtakomvinga mamoto. Pvana mnyawo ya sha bomu hatru katena, tupvanda akomvinga mtru, mtru ya masotso wole, mwensa wantru hale. Be mtru akamreste fidèle Azali hama CRC, en tout cas Ndzuani pvani, ndi Mustadrani. Yo nde mana amba mtru alamba avingi mbovu za Azali. Asono mwamba zo Mustadrani, wo mtru afanya erreur, lo daba. Mustadrani, ule fidèle, fidèle tu, fidèle wa Azali. Basi Azali 2016 kakana wantru, une démonstration ifanya mani, kakana personne Azali. Be voilà, kakana complexe ya défaitisme. Tsaka huna ko venzi wa huna bala jo vote wa de Fahmi Said Ibrahim. Kama huna. Wanyu jo 2016. Mamadou akana plus de 5 millions. Non, 5 milliards. Problème ya connexion, samahani. 2016, Mamadou akana plus de 5 milliards ako gérer. Akana eseni, akana jeshi, ikilo kumsoutenir. Djabu idjiri ntrini? Msaidie aka vice-président wa Mamadou. Kula pvo eka meeting asende rwamba na ipara zivote nsimu funga Sambi. Sambi adjangia wasiwasi asiri ye ntrongo ile. Pvapara Mamadou Labdu ngu hashari kamemo asirongoa publiquement. Azali. Pvo Ikililou afanya yo crapule, lazima kamala mtata problèmes ndani pia mukala radhi. Isabu ale gao pvwalimu le rongoa lo Ikililou. Gao pvwalimu, na mundru msine rongoa ntrongo yo. Orikana rongoa lo rele ki rassurer, nyole ka rassurer da, arita na problème ndziro swafi. Samahani, problème ya connexion. Donc, gao pvwalimu lele la hanga la ta problème, bali gao pvwalimu le Ikililou. Ikililou akomshangiria Mamadou. Mamadou akana vice-président kolongola deni, Msaidie na Nourdine Bourhane. Qu'est-ce qui s'est passé? Mamadou akana zimpesa, akana eseni, Ikililou akomshangiria, Sambi adja asimsoutenir Azali. Ntrongo ile kamdjivi Ikililou, Ikililou adja, à la dernière minute, à la dernière minute, adja amsoutenir Azali. Azali apara zivote. Simamba mwarisona mantrini, mwenye pouvoir ya Mwezi Mungu. Pvo wani pouvoir ya Mwezi Mungu yapvira. Azali kakala mtru 2016. Seni kana Mamadou. Zimpesa nyengi. Era akokinga gari, wakati wezi campagne za Mamadou. Anamba suku ya handra aona mpesa nyengi. Onyo zi glacière zile stros nyama nkasa ya mudzwa. Nyama nkasa toba glacière di box zile. Ikeja ma paquet ya 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, tahimi amekesi taliha. Ile suku ona mpesa. Pesa zimrumisha na Azali, yaani zimfanya na campagne Azali. Inusu. Inusu zimfanya campagne Azali. Donc, Wakomori, kamsina sombre hama défaitisme. Karisi jua, wanyu jua fika vote Kongo. Ah, sama. Il est bien. Voilà. Wanyu jua, pvuka vote Kongo. Wakati wa corona, mtru akangia deuxième tour na Denis Sassou Nguesso. Problème ya connexion, Comores Telecom kasistahi ma client wao. Kongo wakati waka corona, mtru akangia deuxième tour Congo Brazzaville. Mtru akangia deuxième tour na Denis Sassou Nguesso. Asikona corona afu. Msila utama. Pvwa pouvoir ya Mwezi Mungu. Harumwa dernière seconde yo jo agisse. Yo jo réagisse pour pouvoir ya Mwezi Mungu. Musikia mwa fatalisme na défaitisme. Na mwende mwadjangi ha ma liste électorale. Na mudjangi ha wengi tawadji, wariso djenki tabaye. Qu'est-ce qui se passe? So mura wadama djangi ha wengi. Ndo kote djiri pvanu. Watukufu na mwadjangi wengi, na rende na vote. Watukufu, wami nsamini pouvoir ya Mwezi Mungu. Simama mantsi jua wantru wengi, woka aswali na wantru waswaliwo. Yaani, wantru ka aswaliwo wengi, na wantru waswaliwo. Ntsi jua. Beta wo waswaliwo, wo swali tout comme ça. Beta wantru wami no pouvoir ya Mwezi Mungu. Wami, pouvoir ya Mwezi Mungu, wami yamini swafi. Simama na ntrongo dama na sosifanya duniani pvanu. Sipara ta mia mpesa. Wami tsizifanya la tsisiri ya mtru tsoko wontsi. Tsisiri ya ni tati, ni tonton, ya tsoko wontsi. Mtru ni mrio pvande. Wami mangwafu. Ana metro kwa matsandri sidzi. Bawa bavo bia mtrumu. Donc, beaucoup de choses amba mtsizifanya duniani pvani, wamtsiri mtru atsoko wontsi, de Mwezi Mungu tu ni mndru yao. Wepara mtru de uwo, uwo mtru amwamini Mwezi Mungu, epvo mtru ndo swali, kila siku, pvata mahatubu. Mtru hutubu ni makutswa pala mba waye, na twabia mbovu, sipaka nizirongowe pvani, na wasishilo pvanda. Ana twabia mbovu. Ha? Lezirongowa papa, papa. Ha? Asibia wana mayatima mpesa. Asirava wantru hule, arava hule, arava hule, amkopo le kamliva. Donc c'est pas parce que wantru waswali. Connexion. Donc, simaliza. C'est pas parce que wantru waswali, au mtru areme nkemba ya shetwani, aya na bwana suhutubu, esa vale waye, mtru amria Mwezi Mngu, mtru amria Mwezi Mngu, mtru anina ntrongo nyengi amba aizifanya, zatsomba mpesa, zatsomba mali, zatsomba ardhi malago. Na waye kasizifanya ha umria Mwezi Mngu. Wami nsamini pouvoir ya Mwezi Mngu, na rende rajangihe wengi harimwa zi liste rende ravote, na ravote. Sina na ravote na wantru wengi, rana 2006. Na rende ravote wantru wengi rana 2006, ravote Sambi. Na rende ravote. Watukufu, simaliza mana mwambia amba bon, wami, tsina mwananyangu vani, mwandzani wangu, vraiment mwibi wangu, ana habari zange, meso, ke lazima nende. Franchement, ke lazima nende. Mais je ne me vois pas nendre mwa habari zange na zine. Na Azali lo ba kwamba quand même wenda mfunga bangu, fundi wangu, mwananyangu Sambi, mwandzani wangu. Nende stade ya Misri nende razine, razine. Tsushinda, tsushinda. Iyo hypocrisie, c'est contradictoire. C'est complètement contradictoire. Tsushinda na razina na zine. À la rigueur, watu shoni mpare vwana amba, avo, na mtsabavo, be, abavo, tsabavo, vuturwa foto, au, ai, mi mantsi, mi vani, au, be ukamba ari nende na zine stade ya Misri na Azali Assoumani lamba maha 5. Indi zapara 12. Tsumu tsimwambiani. Elo hadisi. Tsumu zapara mkini nane shendra, elo hadisi nyauka una wana hena mtrumishi wahe. Bure, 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 bure. Harumwa mahakama kena preuve tsoko yontsi. Nende nange stade nivinge bankora nisa na zine na Azali Assoumani. Maya, te Komori tsunswami, barzangio ya meso wami tsi hypocrite, wami tsu clair, wami tsija. Wami tsija, mwenye uko nambia katsukubaliya. Levo nakiamba Azali asija vavo wamwe barzangia ho Maya de Komori, wa mwananyangu be, wami tsisija. Wami tsi hypocrite, wami clair. Très clair. Tsujua itukie mtru, tsujua itukie famille yaho, tsujua itukie n'importe qui. Muji kamili, ne ntsi kamili do wami. Wamuru kone tongo nifikiriwo. Yombo mihira, yombo fi, mihira fi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faut être sincère dans la vie, wananyangu. Tuka sincère. Tsisija mwe barzange yaho Maya, tsinde wawe be, Azali asija meso, tsishundu jo zina na waye, we na mfunga Sambi, bangu mwananyangu, shekhu wangu, mwandzani wangu. Samahani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.